Na desgrasya ni ayat agan anu akadin jak ipilit to'y bagik nujaken ka maikari tadu nga apas ken adu nga umsi nagayat kagayang sa kaket nagbabawi kastoy gayang yayat nuisut kaumaan sabidong nakpayen na siyak tay mabuybuyan ngem diun na nangaldaw nudinak makita agarubus taluluam ket siyak tay sang sangitan kastoy gayang yayat nuisut kaumaan sabidong nakpayen nusiyak tay mabuybuyan